kaip šitas daiktas yra skirtas paleisti nuo šito kalno žemyn. Žinot posakį, rusiška technika mėgsta plaktuką. Tai va, tokie reikalai niekam tikusi technika. Galima ant jos laipioti, galima šokinėti, ką nori gali daryti, tik tai nevažinėti. Kaip galvojat? Parodykit, kas tenais. O ten galima paleisti ją. Cái cây này người ta buộc có ý nghĩa là gì? Cái cây người ta buộc đây. Thầy không biết là. Русский корабль, иди нахуй! À.